Maigai yomurai bwense kubatuko gochika gwaka isiko abawaziri baye nigobono abamenye kurase county ya Kisii besokire na kubwatuka ebirengereri byabo igoro yengane yo asebono bamwakire koko murai bwense na komwako boko asege tambokire kyo abetega kwimukia asebono bamukanire kwene kinga ngochiale okora amaonjori ase chinsemo ao anene chinsemo chiria chabeire chikorekana ose obukurume bwabeire bokorekana ase chinsemecho erio kwene kinga ensi ya Kenya yasukire motwe asa mareta ndio framework ndio mkali kwa town ya Kisii number 1 the Mr. President na rochi mnatoa gandari usukuma ino koro kinande mna mte cabinet yae onye tagi turi chana tuate ne teimara na ngutabu te cabinet ona ambe ya mono koro kineki igase chana tuwa sema karanga india ande ntoigo tika ona abaiga abo te cabinet ya bantu bali bose bari corruption yeri baru sentigwe bina bilionsi baira ni gukoti baira ni chile chama na chama basi yesia yembaregas lakini ntuana koibwa inkibago kwana na igoreye biroge bitu abatomete una kwaba ruseti na hande manyanga kyo ogotimiza kere seksoni enyore yakiyabo na nenyoro morembe na ndubu amate bobe koetera abarai amane awana inchi the president ira ndege tanganya kora ko dissolve the cabinet kino ndege kyamu musana asengenjo cabinet ngere ya musaliti ega bya kabiri ekera ya point na ande kuya cabinet yae make sure when you mama mboga ime asengo those are the promises that make it say abana inchi ba Kenya bodiga abe very careful ekera chokora ko chora konde elio to nyako ba ko ene kinga eserikali ito muchakero kuya Geto kende ya kabiri amata akwali kirumna kindiki gasi ya kwa sekeri matakutu muhada wike vijana atisi na ito vijana tutie kwa ndajia msitu wabo ndio tupige si hapa hivi yas tutakuwa asitaka toka kwa experience hiyo fanya ndio kwa ngombe siku kwa ya kora lakini ta kora